kasing-kasing mo, ayuhas na sakit na iba't di ko kuhaan ang mga pagdumog. Puli sa pag-ipuman sa magaling mo. Ang kasing-kasing mo, ayuhas sa kasakit
Kasama ka ni mo, Diyos. Mawalay mga pagdumot, Lord. Hallelujah, hallelujah. Sabihin na natin.
Wala'y katapusan, wala'y katapusan. Ibuhat mo iyong giunhan, ako'y kapitasan, sa iyong itasan. Ipakita mo ang kayang Let's worship the Lord on our own. We are here to celebrate His name. We are here to celebrate His goodness, His faithfulness sa atong mga kinabuhi mga igsoon. Hallelujah! The Lord is worthy na mudawat sa atong mga pagsimba mga igsoon. If kanang tinuod ka nga muduol sa iyaha, dili yun na niya isanipay mga igsoon. Amen? Ang paghulit sa Ginoo sa atong mga kinabuhi. Kita man ang mubuhi, pero ang Ginoo nagahawit sa atong mga kinabuhi. Amen? Hallelujah! Let's worship the Lord. Ato siyang pasalamatan. Karon nakabutagol. Ayaw saya nga ang adlaw, ang oras nga. Dili ka makaduol diya sa Ginoo. Kanang sincere na pagduol nga na sa Ginoo mga igsoon. Pasalamati ang Ginoo. Hallelujah! Oh, blessed be your name, Jesus. We thank you, Lord. Salamat sa imong kaayo. Sa among mga kinabuhi, among mag-lift up, Ginoo, ang among taliwala, Lord. You are worthy to be praised, oh God. Hallelujah. Let's raise our voices before the Lord. Oh, blessed be your name, Lord. Blessed be your name, Jesus. Be exalted and be glorified, oh God. Hallelujah. Lord, we declare that all the honor, all the worship, the glory belongs to you, Lord God. Walay amo ang Ginoo. We are just an instrument, Lord God, of your glory, Ginoo Diyos. Lord God, you sit on your throne, Lord God. Hallelujah. Blessed be your name. Blessed be your name. Oh, blessed be your name, oh God. Hallelujah. Oh, worthy. You are worthy, Lord. You are worthy, God. Hallelujah. Let's continue to worship the Lord and let's continue to pray na nasa Ginoo. Sama ni Lloyd Bartimeus mga igsoon. Kung saan ang kabutangan niya, ipangayo sa Ginoo na makakita siya. Kung karoon ng kabutagon, kung unsa man na imong ipangayo sa Ginoo, ato nang iduol, itawag na nasa Ginoo. The Lord is with us. Ang Ginoo na magnaminaw sa atong mga yangukmo, sa atong mga paghilak, sa atong mga pag-istorya nga na kaniya. Let's come to the Lord as we shout, Ginoong Diyos 3 times. And let's begin to pray. Ginoong Diyos! Ginoong Diyos! Ginoong Diyos! Hallelujah! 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 Lord, you are the same God. Yesterday, today, o sa kalabuton, Ginoo. Ikaw ang Diyos na wala na usap, Ginoo. Ikaw ang Diyos ni Isaac. Ikaw ang Diyos ni Moses, Lord God. Ikaw ang Diyos ni Abraham, Ginoo, Lord God. Hallelujah, Lord God. Ang mga milagro, Ginoo, imong magkabuhat, Ginoo, sa among mga kinabuhi, walay imposible nga nakanimo, Ginoo Diyos. Hallelujah. Lord, among ipaubos sa among mga kaugalingon nga nasa imong atubangan, Ginoo. Lord God, pasayloan mi sa mga butang nga wala makapahimaya nga nakanimo. Mga butang, Lord, na nagbulag ka namo diya sa imong presensya, Ginoo. Lord God, among ipaubos sa among mga kaugalingon nga kanimo. And believing, Lord God, that Jesus is our righteousness, Ginoo Diyos. Lord, directly makatawag kami na kanino our Abba Father because of Jesus, Lord God. We come in the name of Jesus. Kung pinaagi sa imong gamo, kalang Espiritu Santo. Lord God, salamat, Lord, na ikaw, Ginoong Diyos, na himaya, matukoy ning among taliwala, Ginoo. Walay amuan, Ginoo, Lord God, ang tanan ni Muhammad, Lord God. O Lord, kapadayon kami na nagatukoy sa imong ngalan, Ginoo. Salamat, Lord, na ikaw ang Diyos na nagbabatik sa imong guma, pasinati sa imong guma na nikalawo, Lord God. Salamat, Lord. Hallelujah, hallelujah, Lord. Let your anointing flow in this place. Hallelujah, hallelujah, Lord God. Salamat kayo, Lord, ng imong tihog, Lord. Nagkaklimong alam mo, ngayon gawas nun. Gikan sa sala. Gawas nun, Ginoo. Gikan sa
kalatian. Gawas kong gikan sa kawalagan in the name of Jesus. Hallelujah. Blessed be your name, Lord. Ako piniglar, Ginoo. Dili pinaagi sa mga maayong pinuhatan. Dili pinaagi sa mga pagpaningkamot, Lord God. But by the name of Jesus, Lord. Hallelujah. Oh, blessed be your name, Lord God. Kami nagatuo, Ginoo, Lord God. At every time magtapos ang imong mga katawan, Ginoo, ang imong presensya, ang imong himaya, magkakanaon din ang dapit, Lord. Hallelujah, hallelujah. Lord, salamat sa imong galaang dugo na nakahindot ka namo, Ginoo. Salamat, Lord God, sa imong gahom ng Espiritu Santo na nagasoklo ka namo, Lord, sa pagbuhat sa imong bulahaton, Lord God. Hallelujah. Salamat kaayo, Ginoo. Salamat kaayo, Lord, sa imong bukma nga walay pagluban sa among mga kinabuhi. Salamat sa imong bukma nga nagakompel ka namo, Lord God, to do greater service in your name, Lord Jesus. Lord, it's our privilege, Lord, na masinati pa ka namo og bangko kay Diyos ka nga dili ka kay kakahuktan o mga milagro. Diyos ka, Lord, na dili ka kahuktan o mga pamaagi, Ginoo. Salamat, Lord, mga masinati o masinati ka namo, Lord God, sa pamaagi nimo, Ginoo. Dili sa among wisdom, dili sa among tawhanan sa pamaagi, Lord. Dili sa imong gahom, sa imong plano, Ginoo, na mag-prevail sa among mga kinabuhi, Lord God. Salamat, Lord, na dili pinaluya tungod kay ikaw ang among kusog, ikaw ang among gahom, Lord God. Sa naghatag ka namo og paglaom, naghatag ka namo, Ginoo, sa mupadayon ni Ginoo sa assignment kay mo gihatag ka nila namo. Salamat, Lord, nga usahay maluya man ni apan ikaw ang Diyos na nagahatag ka namo og gahom. Ikaw ang Diyos na nag-restore sa among mga kasing-kasing, Lord God. Restoration sa mga broken relationship. Restoration, Lord God, sa luya, Ginoo, mga malawak. In the name of Jesus, salamat sa pagtuo na imong ipatubo na ikalabo, Lord God. Faith like a mustard seed, Lord God. Lord, it can move mountains, Lord, in the name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Lord, hallelujah, tugluin ang among mga kasing-kasing, Lord, na higugmaon o higugmaon ka sa mga buklo sa among mga kinabuhi, Ginoo. Tugluin ang among mga kasing-kasing, Ginoo. Lord God, ang kalipayan nila kalimutan, temporary lang, ang panagrupa, kalipay na nakakasimo. Lord God, bulungan sa hangtod, hallelujah. Lord, ako kaghimaya, ako kapipasinungan. Pero sa hindi mo masaktan ang imong bukma, Lord God. Lord, bukma ka halador. Bukma, Ginoo, na dili sa bayo, Ginoo. Hallelujah, Jesus. We praise you, we worship you, Lord. Padayon ka, Ginoo, na mamuhat sa among mga kinabuhi, Ginoo. Padayon ka nga magadihog, Lord God. Padayon ka, Ginoo, nga mag-aapli sa among salabutan, Lord God. O Lord, allow us, Lord, to walk, Ginoo, diha sa imong kabubuton, Lord God. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Salamat kaayo, Ginoo, sa imong pagpamuhat. Salamat, Lord God, sa uhaw nga kasing-kasing mong butong nga sa imong pulong, Ginoo. Salamat, Lord, kay imong i-transform ang among mga kinabuhi ngadto sa imong imahe, Ginoo, Lord God. Salamat, Lord. Salamat sa gahom. Salamat, Ginoo, sa imong pagpamuhat, Lord God. Continue to bless our nation, Father. Salamat, Ginoo, Diyos, sa among itugyan, ang among nasod na nakali mo, Lord God. O panalangin, Ginoo, ang mga katawhan ni mga gutom. Diya sa kamatuuran, gutom, Lord God, sa imong pulong. Salamat, Ginoo, magapadala ikaw ang mga katawhan, Ginoo, Lord God. Natunay kaingat sa pagsangya sa imong pulong. In the name of Jesus, Lord, hallelujah. Nanagon ka sa walang katapusan. Mamuhat ka, Ginoo. Mamuhat ka sa among mga leaders, Lord God. Padayon ka, Lord, na magkakataliwala, mag-intervene sa imong mga katawhan, Lord God. Even, Lord God, sa mga Christianes na nasa kataas, Ginoo, ikaw, Lord, mamuhat sa iyong mga kinabuhi. Someday, Lord God, makita nila, Lord God, ang imong gahomang himaya, Lord God, hallelujah. Lord, magayugbo sila, Lord God, tanang dila, magasugin o tanang tuhod, magabigo nga ikaw ang Diyos sa mga Diyos, kung hari sa mga hari, Ginoo. Lord God, hallelujah, Jesus. Lord, we welcome you, Father. We welcome you, Holy Spirit. Just move in our midst, Lord God. Manifest, Holy Spirit. We claim and declare transformation.
transformation right now in the name of Jesus. Ang imong pulong Ginoo, mag-strike sa among mga kasing-kasing, Lord God. Na dili kami mula ba tawang, Lord God, mamuso kang ibalikan sa tanang tuwong maya pagpasalamat. Diyan lamang sa pangalan ni Jesus. Amen. Hallelujah. Good morning sa tanan. God is good. All the time. Okay, so shall we open our Bible in the book of Genesis chapter 50, verses 15 to 21. At ang basahon, tagsa-tagsahon ito basa mga soul from verse 15, 16, 17, so on and so forth. Ang hiyangyo sa makausa, isip pag espiritu na ito sa puno sa Ginoo, to please stand as we are going to read the word of God. So let's read together. When Joseph's brothers saw that their father was dead, they said, "What if Joseph holds a grudge against us and pays us back for all the wrongs we did to him?" This is what you are to say to Joseph. I ask you to forgive your brothers the sins and the wrongs they committed in treating you so badly. Now please forgive the sins of the servants of God of your father. When their message came to him, Joseph wept. But Joseph said to them, "Don't be afraid. Am I in the place of God? So then, don't be afraid. I will provide for you and your children." And he reassured them and spoke kindly to them. So let's pray. Father God, we just want to thank you for today, for this morning that you have given to us, even for your message. We pray that you continue, Lord, na magabamuhan sa mga kasing-kasing. We open up our hearts and our spiritual ears, Lord, for your glory. Lord, na makadong kami sa mong pulong Ginoo to teach us, to rebuke us, to correct us, and train us into righteousness, so that we'll be equipped, Lord God, ng mga alagad ng mga Diyos. Salamat sa mga pagkamuhat, malamang Espiritu. In Jesus' name we pray. Amen. So, pwede naman ikot mga igsoon, no? As we today we celebrate the goodness of God. This is all about Him, and it's all about His grace and His mercy. Amen ba? That's why we are here today, tungkol sa pagkamaayo sa tungkol ng Diyos. And allow me to share to you the sermon for today. Ang title ani is God Meant It for Good. No, as the Word of God says, when you cannot understand the process, trust the God who sees the whole story. Amen. So kitang tanan mga igsoon, daghan tag mga pagsulay sa kinabuhi nga usay di nato masabtan, ngano na nahitabo ni siya, daghan man kasakit, daghan man mga problema, daghan man nga mga circumstances nga atong nasinati mga igsoon, but God meant it for good. Trust God who sees the whole story. So, karon I would like to share to you and allow the message of God to speak to us today. So there are moments in life when we ask, why did God allow this to happen? Nung anong usay mga pangutanan ta, ngano man ni Lord, ngano nahitabo man ni sa among kinabuhi. Usahay mga igsoon, something happens that we never expected. Amen ba mga igsoon? No? There are doors that close, a door closes, someone hurts us, a relationship changes, a dream seems to disappear, and when we pray, but the answer doesn't come, we obey God, but life becomes harder, and we begin asking, Lord, what are you doing? Joseph knew that feeling. Joseph had a dream from God. He had a future that seemed promising, but instead of immediately seeing the fulfillment of his dream, Joseph went through one painful experience after another. So he was hated by his brothers. No, kabalo magitaling a story. If you have read the story of Joseph, he was thrown into a pit. He was sold as a slave. He was taken to Egypt. He was falsely accused. He was forgotten. He was put in prison.
if Joseph had stopped his story somewhere in the middle, it would have looked like a tragedy. But Joseph's story didn't end in the pit. It didn't end in slavery. It didn't end in prison. God was still writing his story. So at the end of the day, mga igsoon, wala man siguro takabalo sa mga makita ko sa itong kinabuhi. There are times when, like Joseph, no, na nahimo siya nga iyanin na sinakitanan ng mga igsoon, and he was really experiencing all of this sa iyang kinabuhi. But then it's not dili siya tuyo lang, no, pero there are plans of God nga gusto mabuhaton sa iyang kinabuhi. And kinala ko sa ato karon mga igsoon, siguro at the end sa atong story, siguro makaingon ta nga naagian man ninako, no? Mao day nga naagian ninako. It is because of this. It is because God meant it for good. So and in Joseph's story, gusto na ko i-share sa atoa na gusto ko ta nga mo learn na something from Joseph, no, nga usahay gabi kita ka judgmental. We don't judge God's plan while you are still in the middle of the story. So usahay mo, reklamo ko sa Ginoo nga na hitabo man sa ako, Lord, you may not understand it today, mga igsoon, but God sees what you cannot see. Amen? No, so there are times in our lives when we are being hurt, when we are when we feel down, dagan man tayong problema, feeling na to, wala tay madaganan lain, mga igsoon. Let's run to God and let us continue to trust Him all the time, because ang Ginoo ang naghawid sa ato ang kaugmaon. He holds the future. So whatever happened to Joseph was not good, pero God was able to use it for good. And what we cannot understand in the middle of our story, God already understands from the beginning. So sinugdanang mga igsoon sa atong kinabuhi, no, ato ang usay nakatay kalipay, usahay pud na tay mga kaguol, natay mga kabalakan, natay mga kahadlok. But then let us always trust God and wait for Him. No, wait sa iyang pagkabuhaton sa iyong kinabuhi. Ignan ko galingon, trust the Lord and trust His process, mga igsoon. No, even Joseph inana iyang naagian, pero dako day kay plano ang Ginoo sa iyang kinabuhi. Amen ba, mga igsoon? So ato ang kasing-kasing, mga igsoon, is that puno kayo tawag ka ng mga kabalaka, usahay, no, pero ang Ginoo wala siya nag-encourage ana. The Bible says that we need to have faith in God, no. It is always by faith, mga igsoon, and most especially by faith dala sa atong buhay ni Dios. Kaya naman gamhanan natong Ginoo. Amen ba? Nagatubat ang gamhanan natong Ginoo, mga igsoon. Kada ni mga giagian karon, I believe that the Lord is working behind that one. No, sa imong mga kasakit, sa imong problema, sa mga agian mo karon, God is working behind that one. And allow me to share the testimony, mga igsoon ba. The life na nahimo bitaw sa when I was young, I was really like kanang ginabuli mo gito. It is because namugit ko kanang mild polio. So muna ang mga ginabuhat sa ako, no. But then suddenly yabot sa point na gusto na ko i-end up ng life. It is because feeling na ko kay murag kita murag booster na kay ko, walay kapaguhan, no, kay inaani na magid ko. So feeling ako weaker ako, daog-daogon sa mga tao. But then one time man na kay na nakauyab man ko sa high school, and nakauban ko sa ilang family ba. Nga kada bitang na feel na ko nga kanang welcome kay ko dito, love kay ko dito. Wala ko ginatan something ay na, pero and I was thinking like encouraged na kailangan din mga tao nga kanang mga love na nagbuutan sa ako. But then muna nga sa usay mga igsoon sa ako is defense mechanism. Hindi ko magpadaw-daog, no. Dili ko gusto ba, pero usahay God wanted us to be humble yun, no, nga kanang mahimo yun nga
to the point of kanang low na yun ba, dili man palingon yung magpalagdaw yun ka, pero kanang mahambulan nita sa Ginoo. And at that time, tungkol itong nga situation, naglaag-laag mo man ko ito, nagubal ko sa family sa katong girlfriend ako before, and nag-away ko sa kong papa, at pag-uli na ko, kay tungkol kay, wala gito, kanang, wala ko nang hugas yung plato. And I was so proud that time nung nagsukol-sukol ko sa papa, feeling lagi kayo, master kayo, no, so kay taekwondo mo ko sa high school, so murag napala kong mga ano ba, so napala kong ego nga, uy, kayo hindi na kung pero it's not really good and I'm not proud of it, no, nagsukol ko sa papa. And in that moment, the Lord reminded me nga, parang dili gyud maayo nga kanang kitang magbuhat ka tautan sa musika tao, especially na ay ginabuhat ang tao sa mga dili maayo. Ang buhaton lang yun is that kan magpaubos lang yun mga igsoon, and allow God to change our hearts daily. No, kaya sa dito kasabot sa itong sitwasyon, daghan ng mga pagbibiyay sa tuwa, pero ang Ginoo, He is the one who's doing great things, no, and kanang siya lang yun ang magpamuhat anak behind our story. So let us put our trust in the Lord at all times. So, and the first one is, sunod i-share my son, is that sometimes we don't understand what God is doing. No, amen ba? Ganun nahitabo man ni Lord, ganun nagsakit man ko ani, ganun nahitabo man ni gidaw-daog ko, ganun naman yung mga sitwasyon sa kinabuhi ganun, Lord. No, instead of asking God, we need to remember that God is the one who's writing that story sa inyong kinabuhi. And sa sabihin pa sa Jeremiah 29, no, that His plans for us is not to harm us. His plans for us is to give us hope in the future. And it happens kanang sa unexpected na pamaagi ba, pero God meant it for good, my soul. And we always trust the Lord. While we trust the Lord, mga igsoon, natog yung ihatag sa atong tibugang kasing-kasing, no? Na atong i-put ang atong trust sa iya wholeheartedly, no? So, masagin mo sa scripture, trust in the Lord with half, but trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. No, in all your ways acknowledge Him and He will make your paths straight. So there are times that in the middle of our lives na may tabo nga dili maayo, mga tragedy man, mga pasulay man, mga kasakit man, mga usapan nga mga circumstances na itong ginatubang. Always remember that even the evil meant it for even the evil is kanang muhat man siya nga may tabo ni sa tuwang kinabuhi, pero God meant it for good. And I want us to learn something labi na sa life ni Joseph, nga ayaw mag-question sa Ginoo. Hindi ang tapat, don't question God. No, do not judge God, no, while His plan is on the process. Trabaho ang Ginoo, anak, nga hindi nato makita. Even if we don't see it, God is working. Even if we don't feel it, God is working. Sa sige na ko sa sige ko pangay sa Ginoo ba, guidance or wisdom, Lord. So may inside more halos balik-balik naman ni Lord. And the Lord is encouraging us na always gid tang salig sa iya mga igsoon. Kaya wala mong gilain source sa atuang atong tinabuhi, source of wisdom, source of strength, source sa atuang kung sa'y nasa to karon, it is always the Lord. No, wala tayo kakasigat, it is always because of the grace of the Lord Jesus Christ. And let us always remember na ang Ginoo is nagapamuhat ni Ana. Dili na nato, kumbaga, although there are times na mga sakit mong dito sa mga iso, no? Sakit ang atong mga ipang-agian, sobra pa, no? Pero ang Ginoo mga isoon na anay reward at the end, no? And we believe that God is so good, nagigugma ka sa Ginoo. So God's plan doesn't always look like God's plan while we were walking through it sa atong mga problema mga isoon. And another one is, another point is,
Joseph's life didn't look like God's plan. No, so the pain was real, but it was not Joseph's destination. So the beginning of the painful process, ang iyang mga brothers, my son, thought they were destroying his future. Siguro ang mga brothers, gini no, mga igsuon gini no, gaplano gid og daotan sa iyaha, gusto gid nga i-destroy siya mga igsuon. And also, even though God was using the painful road to move Joseph toward Egypt. So, nabi plano ang ilong mga igsoon, and a setback in our eyes can become a step in God's purpose. So, mo ni mga igsoon sa ato kinabuhi nga wala pa man ako manang atong kinabuhi. No, giagianan ni nato aron, but then the Lord has a greater plan for your life. Amen. You know, and sama sa ato ang kuan karon mga igsoon, gatubang ang atong church na building kay maraming gugu. So ang kuano ang yuta. So let us, and while we were discussing with some of the leaders church ba, we really ask the Lord for guidance, and even if kanang sa ato ang kinabuhi limited kay ta, but we believe na ang Ginoo gyud pagapamuhat niya na mga igsoon, and the Lord will protect the church. And I believe na dili na pasagdan sa Ginoo ang iyang iglesia. Nung mawala man sila pastor dali, pastora, or kinsa basta ang church magpabilin mga igsoon galikon diya. Ang atong foundation mga igsoon is, the great foundation is Jesus Christ. So we believe na sa ato ang mga gipang-agian karon mga igsoon, limited ra man gyud kayo ang atong mga resources, no, limited kay atong wisdom. But then let us believe that the Lord meant it for good. And I believe nga na pagkabuhaton o mag-provide ang Ginoo for that. So, parehas niini mga igsoon, sa plano sa life ni Joseph, ang Ginoo wala pa nahuman. And let's go back to where Joseph's story began. So, Joseph was loved by his father. No, di ko mas sa inumahan. He had dreams about his future, but his brothers became jealous of him. No, nga nasuya iyang mga igsoon. And then, instead of celebrating Joseph, they hated him. No, kay suya sila kay naidamgo si Joseph. And one day nga nakita nila si Joseph nga niabot, and they decided to get rid of him. So they took his coat, katong gihimo siyang papa. No, they threw him into a pit, and they sold him to traders. No, imagine Joseph sitting in that pit. Maybe he was shouting, "Brothers, please let me out or help me." But nobody came. Eventually, Joseph was taken away from his family. So, think about the life of Joseph, mga igsoon. Joseph, nawadaan siya balay. No? Si Joseph, nawadaan ng family. Si Joseph, nawadaan ng freedom. Even his security, nawala. His familiar surroundings, everything changed. And Joseph probably didn't understand. No, and given niya, God, you gave me the dream, so why am I in a pit? Meron naman sa nahitago man sa pinagbuhi. Para sa gapon sa kamay, so naipamutanan na rin, have you ever experienced that one na nakapamutanan ka sa Ginoo about sa sitwasyon sa imong kinabuhi? Siguro ayahay lang siguro kayo tanong, but I believe na sa part gali, sa panahon gali mga igsuon nga umabot ka sa pit of kanang doubt it as kung kinabuhi, pit of darkness atong life. Let us surrender it all to God. We may not see what is going through, and we may not understand what is going through sa atong life, but believe that God was leading us into something greater, and leading us somewhere, leading us nga suddenly everything went in the opposite direction, my soul. That opposite direction is the best plan of God's and kinabuhi. Because His plan is good, pleasing, and perfect. It's atong kinabuhi, my soul. No? And maybe you thought that God, dili man mauni akong i-expect sa akong kinabuhi. I didn't expect this to happen. Even sa life ni Joseph, no? Siguro wala siya nakaigon siya na nga, Lord, wala man din akong i-expect na may tagulis sa akong kinabuhi. Pero ang kanina sa kinabuhi ni Joseph ba, kung sa atong maler niya ni, trust God when you are in the pit. No? And also, stay faithful while you are waiting. Kanigin pa nga isoy,
because kaning trust is always kanang gina-provide din sa puno sa Ginoo to encourage each and every one of us as believers of Christ na naama ka sa pit of darkness mga igsoon, kailangan na yun nga i-full blast imong pagtuod sa Ginoo, ang pagsalig nato sa Ginoo. Igday mo dapat trust God when you are in a pit. And stay faithful while you are waiting. No, dili kani sa mga igsoon, I'm not judging everyone, pero usahay man gyud kung labi na sa panahon bitaw nga ayahay kay ta, dili na gyud makita sa simbahan. Kaya sa mo sa una, sa mong family ba, when we were young, ako nga magpapagay, naman po sila kanang negosyo, and then it really grew. Kani nga negosyo, grabe kayo pa ka ng nikuan, yun, nilambo yun nga negosyo. And then, ang niabot sa point nga, tungod kay, ayahay naman na kinambo, sa among ginikanan, sa among kami, no, pero, ang ginabot is mga ito na lang dagat every Sunday, wala na yung time na emotional with family. Kaya tungod kayo mo rin na sinati, hindi mo ba okay kayo life. No? Pero niabot gyapon sa point mga igsoon nga kaya Christian ang gini ako family no, nga sukat sa 7 years old ko, na Christian ang gini akong mama papa. And tungod niya na mga igsoon, na-realize ang parents ba nga how they became faithful, na hinupayapon silang ka-faithful dala sa Ginoo bitaw nga bisan pa man nga nawad-an na gilugtanan, sa ilang kinabuhi daon kayo gyapon sa point gikawatan na pati tindahan namo na natutaw so kanang murag everything is kanang nawala ba, but then my parents didn't give up on serving the Lord. That's how I say stay faithful while you're waiting. It is because sa panahon day kailangan mga so dili na to wala tayo right mo question sa Ginoo. Let's just accept it na part na siya sa plano sa Ginoo sa kinabuhi mga igsoon. Stay faithful while you are waiting. Wait upon the Lord. Amen. Strength will rise if you wait upon the Lord. And do not let pain turn into bitterness. Kaya usahay ka ng pain bitaw. Mas grabe na ba din kayo ka ng kapait sa atong kasikasin kinabuhi. No? If the point nga atong i-end atong life, no, and tanan na lang negative kayo pa sa mga paghitabo, negative ta sa mga surroundings nato, negative ta sa mga unsay kay tabo sa atong kinabuhi. And also do not judge the whole story by one painful chapter, no. Kay kana siya usa pa gali na ka chapter, usa pa gali na ka painful nga story sa imong life. How much more kung napay maamutay nga mga painful story mo. So do not judge the whole story, because let us believe that the Lord has its process, and let God use your experience for His purpose. Na mo nga naagian na nato ang mga igsuon kaning mga inana, so that we will be a blessing, mahimong nga testimony ang atong story sa kinabuhi. No? That sa panahon day nga imong gina-expect sa imong life ngayon ani may tabo, and you feel like nothing is happening, wala gyud tabo. And I always thought of I always give thanks to the Lord every time I carry the baby ba, si Jedi kay. Mag-carry ko sa iya, musmile lang siya kanit, matulog siya din. Makasmile po ka ba? And makanundog ko, pasalamat sa Ginoo for, I just thank the Lord for this child for giving us. It's a great miracle for us. Kaya abot man po sa point nga, kadang mag-give up kami, kaya labi na itong nakuhaan si Pastora ba. And I know na, kung sa mga plan sa Ginoo, we accept it, no, kung magka-baby man or hindi magka-baby. But then after 13 years, God provided us a child, and nahimo na nga karon bitaw ang murag kanang start na niya sa family, and we are kanang on the process of understanding unsay mga angay buhaton, and dili kabalo ba, pero usay na mga panahon na grabe kayo nga mga misunderstanding and mga kalibog usaon pagdating man sa bata, but then the Lord guides us every step of the way. And sa mga experience ko daw nga feeling mo nga dili effective as a parent, or dili effective as a minister, or dili effective as you are, but always remember that ato lang yung gamito ng atong experience para sa kainaya sa Ginoo, to share that testimony, no? Testimony nato na sa uban,
But keep believing that God is still writing your story. Amen? Amen po mga igsoon? Kung feeling mo ikaw, single ka, wala ka kay love life, trust the process of God. So, ayaw pag-give up. Pero kung ano yun, dawatan. Dawatan na lang. Pero the Lord is always writing our story. No, God is in the story. So Jesus' life teaches us God's plan doesn't always look like God's plan while we're walking through it. So ikatulong mga igsoon is that the pit was not the end. So Joseph was in the pit, but the pit was not his destination. This is important when you are right now is where you are right now is not necessarily where God is taking you. No, Joseph was in the pit, but God was taking him somewhere. No, and the brothers thought they were destroying Joseph, but unknowingly they were sending Joseph toward Egypt. They thought we are getting rid of him, but God's plan was, I'm sending him ahead. What looked like rejection became direction. What looked like destruction became preparation. And what looked like a setback became a setup. So, karon mga igsoon sa itong kinabuhi, do not let your current situation convince you that God has abandoned you. No, kung sa panahon karon na feeling mo, i-abandon ka sa Ginoo. No. And you may be in a pit, but God always still have a purpose. Tignan mong tapat, God has a purpose in your life. God still has a purpose sa iyong kinabuhi. And do not give up mga igsoon. No? Siguro sa mga times na feeling niyo nga muna gid yang katapusan sa imong kinabuhi. No, it's not yet the end. Kaya buhi, labi na kung buhi pa ka, it's the gift of God and God sa ginusin mo. Because there are times, there are moments ba, na ka, maimuha ang tanong, pero hindi mo ginaingon. It's your choice kung matulog ka, no, sa gabi, matulog ka, but then, wala kang kabalo kung mata pa kakataon mo. No, that's why, always trust the Lord. Because maybe, ikaw na ako kay kagplano sa kinabuhi, dagan ka gusto buhaton, tomorrow, mo na itong baton, nakahanay, nakatanan sa mong ginabuhat, at then what if, suddenly, pag nakakamata tomorrow. So always trust the Lord, no? Kaya sa panahon nga, siguro, daan pa kay kakaroon, pero the Lord is, because of His, gusto tumanong sa Ginoo ang plano niya sa kinabuhi, then, all we need to do is just trust Him and continue to fix our eyes on Jesus, no, the author and the perfecter of our faith. And ikaapat po mga igsoon is that from the pit to the house of Potiphar, no, Joseph eventually became a servant in Potiphar's house, no. Then things started improving. Joseph was trusted, no, and Joseph was brought before Pharaoh, and the prisoner became a leader. The forgotten man became an instrument of deliverance. What looked like wasted years became preparation for a greater assignment. So he was given responsibility nga nasa sa house ni Potiphar, no, and then siguro si Joseph nakahuna na siya nga, yes, no, finally things are getting better, kaya nakagawas na siya sa prisuhan. But another problem came. Joseph was falsely accused, no, ni-accused siya, and he was sent to prison. So atong naunaan mga isuon sa panahon na siguro feeling mo okay na ko, nakagawas na ko ani nga sitwasyon mga isuon. There na ko'y lain na po nga mga problema nga atong nagasin natin, no, bali makapag ka bang murag you carry the burden without sa imong kaugalingon sa imong self na usa lang ang pudi nga problema, imbis okay lang takto pero niabot na ko sa point nga na-accuse na po si Joseph, no, and then i-accuse siya nga nanilagot siya sa wife ni Potiphar, and then what he did is that he just did the right thing and still suffered. Suffered si Joseph. But sometimes we think sa itong kinabuhi, if I do what is right, God will make everything easy. But Joseph's story tells us something different. Doing the right thing doesn't mean you will never experience trouble. No? Kaya sabi daw sa una bang, you follow Christ and your life will be okay. No? It's not really okay mo kinabuhi, of course, but along the process sa inyong paglakaw diya sa Ginoo, there are troubles.
No, pero gingon dira siyang pulong, in this world you will have trouble, but I have overcome the world, says the Lord Jesus. So always remember that these circumstances, no, sa atong kinabuhi, the Lord has a purpose for it. Sa niya is that, kayo sa life ni Joseph, Joseph's circumstances changed again. Ang pit, ang house, ang prison, but there was one thing that never changed. God's purpose for Joseph. No? Wala na bago ang purpose sa Ginoo sa kinabuhi ni Joseph. Same with us right now. No? Know your purpose. One of our kanang friends bang pastor, ikaw siya, you know what, bro, ang kuan pinaka-importante yun kayo sa kinabuhi is that you know your purpose. Nga naman, kung kabalo kasi mong purpose, you will really kanang love what you do. You will really kanang mahimo ka ma-productive, and that mahimo ka nga kanang malipayon ka sa ginabuhat. No, bisan pa man nga naay reward ng balawatan or wala. Because that purpose nga ginahatag sa Ginoo sa tuwa is really kanang meaningful. And of course, while we are still in this world, there are circumstances, but sama gyapon ini mga igsoon, God's purpose for Joseph wala na bago, and also the circumstances change, but God's plan didn't. So wala yun mga igsoon na change ang plano sa Ginoo sa kinabuhi ni Joseph. And same with us mga igsoon. Padayon sa pagpangalagad sa Ginoo to wherever you are, because if that's your purpose mga igsoon, I believe na ang plano sa Ginoo is mo prevail yun na, and mo prosper ka na uban sa tabang sa atong buhay ng Diyos. And also is the prison, when you feel forgotten mga igsoon, Joseph was in prison while he was still there. He helped interpret the dreams of Pharaoh's servants. No, nakabuhat siya kung naka-interpret siya ng dream, and then one of them was eventually released, and Joseph asked him to remember him. Joseph probably thought maybe this is my way out, but the man forgot him. Joseph remained in prison. Imagine waiting, imagine wondering, how long, Lord? Maybe Joseph thought, will anybody remember me? But God had not forgotten Joseph. So, ignan mo kagalingon, I'm not forgotten by God. So, ang mga tao makalimot mo sa imo, human beings may forget you, but God does not forget His purpose for you. Now, sometimes God's timing feels slow, but God's delay is not God's absence. Joseph didn't know what God was doing, but God was preparing the right moment. Because when Joseph finally left prison, he didn't simply live as a free man. He left as a man God prepared to stand before Pharaoh. And the last one, mga igsoon, is ang palace. Now Joseph can see what God was doing. So eventually, Joseph stood before Pharaoh. The prisoner became a leader. The forgotten man became an important man. Nahimo siya na ikaduha mga igsoon sa Pharaoh. And then the one who was sold became the one who would help save many people. Imagine kana mga igsoon, and the life of Joseph. Years later, Joseph stood before the very brothers na nag-betray sa iyaha. No, and then karon si Joseph na nanay siya power. He could have taken revenge. Pwede niya mo take siya revenge mga igsoon. He could have said, now you will suffer like I suffered. But instead, Joseph said the words of our main scripture, you meant evil against me, but God meant it for good. No? And always remember that dili maayo gid mga igsoon nga mo take revenge against someone, labi na sa mga taong nga nagbuhat-buhatan sa imo. Take time, no? And accept that kanang mga kasakit or mga unsa man nga yung mga sinatis kinabuhi, yung mga pains, no? And kung sa may inos sa imo against you, but take time, no? And let's see the bigger picture behind that one. Nga naday purpose ang tinuohanan. So, ang kinabuhi sa tao mga igsoon is that siguro makaigon ka nga yung wasted in life, no, like Joseph. The pit taught him something, slavery taught him something. Giagian niyang tanan mga igsoon. He was false accused
No, and also he was really nasa sa prison, and then ang paggulat ko mga igsoon, something na ginatuto sa iya. Pero always remember that God was developing Joseph. Same with you. The process was preparing you for the purpose. And let us always remember that sometimes dili man exactly ang kakitabo sa atong gusto, pero let's accept the fact na mas better din ang plano sa Ginoo sa atong kinabuhi. Amen ba mga igsoon? When we say, God, get me out of this, and God says, I'm doing something in you while you're going through this. No, nakagibwat sa kinabuhi while you're going through this. Amen. We may say, Lord, change my situation. Pero ang Ginoo nagaingon, first, let me change you. No, kay tungod ay kay gusto sa Ginoo nga mag-ubunta. Amen? No? Ang atong kinabuhi mga igsoon, while we wait upon the Lord, while we wait upon His process atong kinabuhi, it will become our testimony sa uban. And eventually, sa atong life, we will understand na, uy, wala na naitabo siya. It is because God has something greater. Gusto sa Ginoo i-reveal ang mga diling maayo, ang mga plano sa atong kinabuhi. But gusto sa Ginoo nga pag-uhunta, gusto sa Ginoo nga dito ilig ka sa path na gusto niya sa atong kinabuhi. So, sa atong mga pagdasig mga igsoon, usap ko na ani is, do not let your past control your future. No, usay kay kani atong mga past ba mo ni makapastap sa ato sa purpose na naasa ato na kay inaandap sa Ginoo para sa atong kinabuhi. No, ang kaning mga past nga natay mga unforgiveness, natay mga bitterness, natay mga story nga murag wa ka na let go, and even sa atong mga life nga daghan mga kasakit, daghan rejection, daghan disappointments, daghan mga itabo nga dili nato gusto sa atong kinabuhi, dili na naman nato mariway mga igsoon. But let us move forward and follow what God's will is in kinabuhi. And your purpose, I know the Lord's purpose for you is is good, pleasing, and perfect. Perfect plans sa Ginoo. So as I end tonight and today my soul, I would like to encourage everyone to understand this. Number one is trust God. Ilang tapat trust God. Number two is stay faithful. Ilang tapat stay faithful. No? And number three is don't become bitter. Huwag kang bitter. Joseph could have become bitter, but he chose forgiveness. And kaupat is trust God's timing. Kailangan yun ang perfect time ang Ginoo. As I said mga igsoon, sa mga sumangin mo, nung siguro sa panahon na kami sa hospital ba, we were worried, we were wondering asa may makakitaan ni o pambayad. But then, gusto lang mo nga katong dayon nga adlaw, makagawas kami, kaya mas mo extend na pala ang bayad. But then, na-extend pa mga weekend man to, so Saturday, wala pa yung mga government, mga agencies, and wala pa yung provision. But then, at ito rin nga tayo mga igsoon, mga Tuesday or mga Monday ba to Tuesday, rin nakagawas. And wala yung mga kapulian, it is the Lord's kan pamaagi ba, nga nahitabo. And that is, I believe that is God's timing, and it's perfect time for the Lord na iyang ginagawa sa among kinabuhi. And ikalima mga igsoon is that God is still writing your story. Amen. Tapad, God is still writing your story. You may not understand today, but keep trusting the Lord. Amen. God meant it for good. So perhaps something is happening in your life today that you don't understand. Siguro makaingon ka na, why did this happen? Maybe you're looking at a situation and thinking, this doesn't make sense. Remember Joseph, sa iyang mga kaagi. No? He couldn't understand the pit. He couldn't understand slavery. He couldn't understand the false accusation. He couldn't understand the prison. He couldn't understand the waiting. But eventually he could look back and say, you meant evil against me, but God meant it for good. So shall we all stand and let us sing this song together?
Maguha Ginoo. So as we sing this song, Maguha Ginoo, let us sing this wholeheartedly and let's internalize the song. We change very timely kini nga kanta mga isulo sa mensahe karon. Because there are times nga it's hard to forgive. I saw one preaching of a pastor that says, forgive and forget. Forget is not the noise. So forgive and forgive. And let us allow the Lord to change our hearts. As we are going to sing this song, there are bitterness. Taghan siguro makasakit sa kasing-kasing karon. But then this message encourages us to trust the process. Let us sing this song together and worship His holy name. Ang kasing-kasing mo ayuhas na sakit nabibati ko kuhaan ang mga hado mo pulihin sa pag-iguna kasama ka dito. Can you sing it again, Anina? Hallelujah. Let's worship His name. Sing to the Lord. Sing it as a song of prayer to the Lord. Sakit nabibati ko kuhaan ang mga hado mo pulihin sa pag-iguna kasama ka limos. Maguha Ginoo, kasama ka limos. Ang kasing-kasing ko, Mana mo Kristo, sing it one more time, Anina. Anina, sing to the Lord. Ayuhaw Diyos. Nabibati ko kuhaan ang mga hado mo pulihin sa pag-iguna kasama ka limos. You undergird
us is timing. Let's cry out, Ginoong Diyos, with thanks, and let's pray. Ginoong Diyos! Ginoong Diyos! Ginoong Diyos! Lord, we rebuke negative mga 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 istorya sa among kinabuhi. We rebuke any works of the enemy sa among life, Lord. Lord, kuha ang mga negative na mula-mula. Kuha ang ginugusgan ng mga negative na plano, Lord God, Father, sa among kasing-kasing. But Lord, pag-uha kami, O Diyos, nasama kanimo, Ginoo, ang among kinabuhi kasing-kasing, Diyos. Nasama kami, nakaslatik, mali-ali mo mga problema, Ginoo. Tabangi kami, nakusalit ka kanimo. Strengthen us, Lord, day by day. We put our trust in you, Jesus. We put our trust in you, Jesus. We put our trust in you, Jesus. We put our trust in you, Lord. We believe. We believe in healing. In Jesus' name. We believe provision. In Jesus' name. We believe peace. We receive in Jesus' name. We believe in victory in Jesus' name. Lord, ang mga anak ni mo, Ginoo, na hinahanglan ng kagawasan, hindi na mga problema, Diyos. Strengthen your children, strengthen your church. Lord, ikaw, Ginoo, Diyos, ang ang Ginoo. Pag-uwa mo kasing-kasing, yung sama kanimo, Diyos. Lingkula kami, Ginoo, sa panahon na adunay mga problema sa among kinabuhi, adunay mga balangin, adunay mga circumstances, Ginoo, mga kasakit, Lord. But help us, Lord, to trust your process in the middle of pain. We don't stop believing, Lord, oh God. Kaya kanino, Ginoo, because you are not yet finished with our lives. Samtang kami buhi ko, Diyos, at tunay paglaong, and we know Jesus is our only hope. Hallelujah! We put our trust in you, God, kasi lupa kami sa among mga kasing-kasing, Lord. Paano na may nakakatuwa ng heart, Ginoo? But Lord, right now, we put our trust in you. Wholeheartedly, God. Dili ka tumak, Ginoo Diyos, ng pagsalig. Pati mo ang kinabuhi kasing-kasing ang pagsalig niya lamang kanimo. Lord, we trust the process and we put our trust in you, Lord, because your timing is perfect. We believe in your time, Lord. There is a proper time for this. Adunay kagawasan, kalaugan, na mahigo, Lord, ang among kinabuhi nga testimony sa uban. Salamat, Lord, na gamiton nimo kami as instrument, Lord, to bring salvation in Jesus' name. Sa mga lost souls, Lord, you can use this church. Bless us, Lord. Bless this church financially. Bless this church spiritually. Bless this church sa tanan aspeto sa among kinabuhi, Ginoo. Ikaw lamang ngayon, O Diyos, Lord, O God, Father, among kasaligan, O Diyos. Usa, Lord, ang among kasing-kasing, nagatuo, nagasalig lamang kanimo, Ginoo. That, Lord, we believe, Lord God, that you're still working in our lives, Lord, O God. And nothing is impossible, that kanimo, Ginoo, Diyos, O God. You are working, Father, and even if we don't see that, Lord. Lord, you are working, O God, even if we don't feel it, Lord, O God, Father. Even it look like, Lord, that it's a dead end, Father. But Lord, it's a divine detour, Father God. What looked like rejection, Lord, was actually redirection, Father God. And we just, Lord God, look on you, Lord. Siguro, Lord God, we may think, oh God, na walang delay, Father God. But it was just your preparation for us. Lord, magawa ka mo kasing-kasing, Ginoo. What the enemy, Lord, God, Father, is trying to do to us. But Lord, you meant it for good. And we believe that you are our Father.
paubos niya kanimo. Today, Lord God, we come before you with everything we don't understand. Some of us are in the pit, Lord. Some are in the waiting season, Father God. Some feel forgotten, Lord. Some have been hurt by people we treated well. Some, Lord God, Father, Lord, are treated, Lord God, Father, betrayed, Lord God, by people, Lord God, that we trusted. Some are carrying disappointments, oh God, that we cannot explain. But today, Lord, like Joseph, we choose to trust you, Lord. We may not understand what you are doing, Lord God, but we believe that you're still working. Help us, Lord. Help us, Lord, to become better and not become bitter, Father God. Help us not to give up, Lord. Help us to remain faithful in your process. Lord, take every painful experience and use it according to your purpose, oh God. That one day we may be able to look back and say, Lord, I didn't understand it then, but now I see that you are working, Lord. That you were working all along. And Lord, we surrender our past. We surrender our pains. We surrender our disappointments. We surrender our future to you. Because we believe that what was meant for evil, you can use this for good. In Jesus' name. In Jesus' name. Hallelujah. We praise you, God. Hallelujah. Let's sing together. Yes, Lord, we thank you, Father, in Jesus' name. Amen. Let's declare together in Christ. We have victory today. In Christ. We have miracles today. In Christ. We have healing today. In Christ. We have blessings of Abraham today. In Christ. We have positive thinking and speaking today. In Christ. We have dreams and visions from God. In Christ, we have faith in God. If I change, everything changes. Durog, parang marasa at napunta sa atong pagdala sa ating site sa offering. Atong ihatag, atong ikapulo, diya sa Ginoo kay atong giulian siya kay balik ra gyud sa Ginoo ang tanan dili kanato. Apan sa dili pa matos ato sa mga pag-ampo. Lord, nagpapasalamat kami ni takna sa kabutuhon, Lord. Samtang kami maghatag sa tayo sa offering. Ikaw Ginoo magapanalangin sa inyong mga kaanakan, Lord. Lord, wala gyud may mahimo kung wala ka nga makauban namong Ginoo. Lord, sa pag-adlaw, simana, bulan, Lord, ikaw ra gyud ang among gisaligan, Ginoo. Sa imong mga kaanakan, Lord, na naa sa ilang panarbaho, ikaw Ginoo mag-auban, Lord. Imong mga kaanakan na naa sa mga negosyo, ikaw Ginoo magapanalangin, Lord. Imong mga kaanakan na naa sa pagserbisyo, sa nasod, Ginoo, mga kasalulan, pansugaluhan, Lord, mga pulis, kasaban pa, Ginoo. Ikaw Ginoo mag-auban kanila, Lord. Lord, itugyan gyud namo ang among kinabuhi diya kanimo. Kay ikaw man ang tag-iya ni ining tanan, Ginoo. Lord, salamat sa imong pagpadayon sa
pag-provide sa imong mga kaanakan, Lord. Ulian ka na mo sa tanang pagpasalamat. Pinaari sa ngalan ng Jesus. Amen. Amen. Samtang maghahatag ka sa atong nakaring, yan yun ako ang tanang mga emails, maghahatag ka o mensahe, na song na hatag sa Ginoo. Para sa natong ginoo mga igsoon, sa bilabi sa mga mama, we are so thankful nung nasiki atong mga mama no. Siguro sunod sa mga menopause no, and represent lang ko mga yun, mga papa na po, basong bantani sa sayo daw, yung Brother Scooby. Okay, so panayin na itong mga bulaton mga igsoon, and we would like to encourage labi ng mga estudyante no, kung musugod naman yung mga klase sa uban, we would like to encourage you to please kanang open up campus ministry, i-inform na gid ni Pastor Ira so that we can start with mga activities tungkol sa mga youth, and also kung gusto mo Bible study sa inyong office, so we would like to pray and encourage everyone na sa magaling i-touch mo at siguro yung sigasing. We are so glad na tawagan na siya ng mga sponsors para po sa atong church building. Because ako na kayo nagasto sa atong church building. Actually, ang fundraise gikan sa Korea is 3 million. Muna to siya ang ginabuhat sa church. No? And then, now, is encouraging, Pastor Kim is encouraging us to be na sa ato as church kita na to also support this ato no, and dili ni siya kung saan na yung mga isuon, but it depends on what the Lord is telling you right now. So, akong gagawin ka lang sa kapanindo, and let us sing the song for thine is the kingdom. Hallelujah.
For thine is the kingdom and the power and the glory is the kingdom and the power and the glory Heavenly Father, we thank you for today, even for your message. And Lord, we just put our trust in you at all times. Not just today, Lord, but for the rest of our lives until you come back, Jesus. And now, the love of the Father, the grace of our Lord Jesus Christ, and the fellowship of the Holy Spirit be upon those who join me now for Gospel Church Sunday service with their family and community, both now and forever. And all of God's people declare, Amen. God bless everyone. See you again next Sunday.